"Idza addal 'abdu haqqallah," nalèkana nekkanè pasèra kabulâ kalabân hakka Allah, otabâ dâ' ka hakka Allah. "Wa haqqa mawalihi," bân dâ' ka hakka bânnya'-bânnya' sayyidda èngghi 'abdun, budhâk. "Kana," maka bâdâ, "lahu," panèka kadhi 'abdun, "ajrani," ponapa duwâ' ghânjhârân. Haditsun sahihun. Ka'dinto bânnè andi' artè, oh, berarti lebbi bhâghus budhâk tèmbhâng orèng mardhika, bhunten, lebbi bhâghus orèng mardhika. Lebbi bhâghus orèng mardhika kèng coma, karena Rasulullah orèng mardhika. Coma budhâk ka'dinto mungkin neng è matana manossa nèka budhâk, tapè neng è ajunanna Allah ka'dinto bisa dhâddhi orèng bhâghus. Orèng kawâjibhânna Allah èlaksana'aghi solat lèma bâkto, marè ka'dinto pas alako sè èkabhuto bi' sayyidda nèka andi' duwâ' ghânjhârân. Ghânjhârân ka Allah, ghânjhârân dâ' ka ngaladhinè sayyid. "Idza addaita," nalèkana alaksana'aghi pasèra sampèyan, amajâr pasèra sampèyan, aparèng pasèra sampèyan zakata malika dâ' ka zakat artana sampèyan. "Faqad qadaita ma 'alaika," maka ongghu-ongghu alaksana'aghi pasèra sampèyan ma dâ' bârâng 'alaika sè wâjib èngat sampèyan. 'Alaika ay haqquka al-wajib fi. Napa maksodda? Mon sampèyan zakat mal yang ta' kèra ètuntut bâgi neng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaf an Abi Hurairah sahihun. "Idza addaita," nalèkana aparèng pasèra sampèyan zakata malika dâ' ka zakat artana sampèyan, "faqad adzhabta 'anka syarrah." Maka ongghu-ongghu, "Faqad adzhabta," maka ongghu-ongghu majhâu pasèra sampèyan, 'anka dâri sampèyan, syarrahu, dâ' ka kajhubâna ka'dissa' mal. Mon artana ka'dinto èzakatè, bâ' jhubâ'ân arta ka'dinto èpajhâu bi' sampèyan. Maka zakatul mal ka'dinto mabersè dâ' ka arta, mabarokah. Koca' mabersè ka'dinto mabarokah. Anapa mè' Ahlu Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, keluarga Kanjeng Nabi ka'dinto ta' ollè narèma zakat? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto masoccè dâ' Ahlu Bait, "Liyutahhirakum tathira." "Liyutahhirakum tathira," Ahlu Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Sayyidina Hasan sèttong sa'at neggu' dâ' ka arta zakat, Rasulullah langsung anyegghâ, "Bakhin, bakhin." Jhubâ', jhubâ'. Tor-kotor manossa. "Idza udzina fi qaryatin amanaha Allahu min adzabi dzalikal yaum." Nalèkana èadzani ponapa è dâlem ka'dissa' nyatana dhisa, amanaha Allah, maka aberri' kaamanan ha dâ' ka sè qarya Allah, pasèra Allah, min adzabi dzalikal yaum, dâri noronnaghi adzâb ka'dissa' nyatana arè. Hakèkatta neng è sèttong dhaèra ka'dinto, nalèkana bâdâ kama'siyatan, paton èadzâb sareng ajunan Allah. Patot èadzâb. Capo' bâlâi. Tapè ketika èadzani ka'dinto, bi' Allah èpajhâu. Adzâb ka'dinto ulama bhidhâ bhender. Sè maksod adzâb èngghi bâlâ, sè maksod adzâb ka'dinto mennangnga moso. Allahu a'lam. Karena mennangnga moso termasuk adzâb. Sebagian kita tergantung dâ' ka kondisi. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan ta' toman kala kecuali è dalam dua peperangan. Peperangan Hunain bân peperangan Uhud. Dua-duana ka'dinto bâdâ pelanggaran dâri sahabat. Neng peperangan Uhud, beliau ka'dinto pon awasiat, ta' ollè bâdâ dâri 50 orèng pamana toron walaupun kondisi moso kocar-kacir. Buru, ta' ollè. Toron ternyata melanggar, èdina'aghi karè 11. Khalid bin Walid alèng-lèng dâ' ghunong, èkala' sè attas ghunong, Jabal Rumat, marè ka'dinto baru abâli polè terjadi perpecahan. Sampè' kusirat rubaiyatuhu, bâjâna ajunan Rasulullah ka'dinto bâdâ sè pecca. Sampè' anona, bessè sè ka'dinto, sè ka'dinto nyellet dâ' ka anona sareng ajunan Rasulullah. È dâlem paperangan Hunain, orèng ka'dinto lo' nyandhâr dâ' Ghustè Allah, sahabat. Sampè', "Ma huzimna min qillatinil yaum," mon satèya ta' kèra kala kita. Moso 6.000 orèng, orèng Islam 10.000 lebbi. Oh. Ta' tao mana perrang dâ' nèka sè bânnya' nèka, orèng Islam 1.000 bân. Mè' satèya wah bânnya'an. Bu' lambâ' mon bânnya'an moso mennang ngetto' pas satèya èkoca. Oh, langsung pas sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètampillaghi. "Idza adzanal muadzinu yaumal jumu'ati harumal amal." Nalèkana adzan pasèra tokang adzan yaumal jumu'ati, arè Jum'at, haruma, maka haram, al-amalu, ponapa ako-lako. Ako-lako parkara ghi padâ bân jual beli bân samacem. Ako-lako parkara sè ta' hubungan kalabân Jum'at. An Anasin haditsun dha'ifun. Nangèng ka'dinto lahu asy-syawahid. "Idza aradallahu bi 'abdin khairan ja'ala shana'i'ahu wa ma'rufahu fi ahlil hifaz." Idza arada, nalèkana ngasokanè pasèra Allah, bi 'abdin, kalabân sèttong kabulâ, khairan, dâ' kabhâghusân, ja'ala, maka dhâddhiyâghi Allah, shana'i'ahu. Shana'i'ah jam'u shani'atin. Maka dhâddhiyâghi pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala shana'i'ahu dâ' ka Karomah. Kamoljâna ghimman, wa ma'rufahu, bân kabhâghusânna ghimman, fi ahlil hifaz, è dâlem ahli hifaz, ahli, bânnya'-bânnya' orèng ahli sè ajâgâ. Nèka ahlil hifaz, yakni ahluddin wal amanah. Maksud ahlul hifaz ay ahluddin wal amanah. Wa idza aradallahu, nalèkana ngasokanè pasèra Allah, jhâ' Allah, bi 'abdin, kalabân sèttong kabulâ, syarran, dâ' kacobâ'ân, ja'ala, maka dhâddhiyâghi pasèra Allah, shana'i'ahu, dâ' ka bânnya'-bânnya' kamoljâna ghimman, wa ma'rufahu, bân kabhâghusânna man, fi ghairi ahlil hifaz. Ca'na lambâ' Allah ka'dinto lo' amaksa dâ' manossa, manossa andi' pamèlèyan, andi' ikhtiyar. Nèka aradallah. Ghi sè maksod iradah sè ta' aganggu dâ' ka ikhtiyar orèng ka'dinto. Iradah. Ca-kancana tapa' ahli-ahli jhubâ', bân laèn samacem. Èpaghâmpang kaangghuy entar dâ' ka hadis-hadis ka'dinto kan jhellingnga kita ta' andi', ta' andi'. Iman bi Allah, la èkasokanè jhubâ', abâ' rè jhubâ'. Iyâ, èngghi bhender. Toman Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem aghâma ka'dinto, è dâlem kaojhâ'ân ka'dinto kan aberri' pamèlèyan. Sampèyan bân kaulâ ka'dinto ètuntut atas pamèlèyan sè bi' Allah èberri'i kamampuan ka'dinto, è dâlem istilana aqidah Asy'ariyah èkoca' kasab. Otabâ ikhtiyar è dâlem istilana aqidah Al-Maturidiyah. Ala kulli hal, iradah sakabbhiyânna nèka ta' kèra bâdâ terjadi kecuali atas iradana Allah. Mon Allah ta' kasokan, ta' kèra terjadi. Kèng orèng ka'dinto nalèkana mèlè dâ' ka sèttong pèlèyan sè jhubâ', pas èkasokan bi' ajunan Allah, orèng nèka sala dâlem mèlèna ka'dinto. Allah sè kasokan èngghi. "Idza aradallahu bi 'abdin khairan ja'ala ghinahu fi nafsihi wa tuqahu fi qalbihi." Nalèkana kasokan èpasèra Allah bi 'abdin kalabân sèttong kabulâ khairan dâ' kabhâghusân, ja'ala maka dhâddhiyâghi pasèra Allah ghinahu dâ' kasokanna orèng, fi nafsihi dâlem abâ'na orèng, wa tuqahu bân taqwana orèng, fi qalbihi dâlem atèna orèng. Wa idza aradallahu bi 'abdin syarran, ja'ala maka dhâddhiyâghi Allah faqrahu dâ' kafakèrna orèng baina 'ainaihi è antara sotya duwâ'na èngghi orèng. Maka èdhâbuwâghi neng ka'dinto, neng dhâbuna Syekh Abdul Rauf Al-Munawi, "Al-awwal alamatu husnil khatimah, wa tsani didduhu." Sa-biyasana orèng nèka rèng bhâghus mon la atèna ka'dinto soghi dâri kabhutowan dâ' ka salaèn Allah, ghinahu fi nafsihi. "Laisal ghina an katsratil 'arad, walakinnal ghina ghinan nafs." Sakalangkong jhughân dâ-tandhâna orèng ka'dinto jhubâ', ka'dinto Nabi ta' toman aromasa cokop. Korang tok, makè la soghi. Padahal la soghiyan bân sè laèn, ghi' tarik marè. "Idza aradallahu bi 'abdin khairan faqqahahu fid din," maka mafaham Allahu dâ' ka ka'dissa' èngghi 'abdan fid din, dâlem agama. "Wa zahhadahu fid dunya," bân mazuhud Allahu dâ' ka ka'dissa' 'abdan fid dunya, dâlem dhunnya. "Wa bassarahu 'uyubah," bân mapaddhâng Allahu dâ' ka 'abdan 'uyubahu, dâ' bânnya'-bânnya' aèbbhâ èngghi 'abdan. Allah. Innal mir'ata la turika 'uyuba nafsika fi sadaha. Kaca lo' bisa mapaddhâng aèbbhâ sampèyan, padahal kaca ka'dinto lo' cè' ghântengnga ngadirep paddhâng. Wa kadzaka nafsuka la turika 'uyuba nafsika fi hawaha. Sè jhughân nafsona sampèyan lo' kèra nganggep sampèyan andi' aib, karna nèka hawa nafsona sampèyan. Ala kulli hal, ka'dinto akantha masalah ngaonèngè aib abâ' dhibi', ka'dinto termasuk jhâlân kaangghuy ngollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Idza aradallahu bi 'abdin khairan," kalabân sèttong kabulâ khairan dâ' kabhâghusân, ja'ala, maka dhâddhiyâghi Allah lahu è ka'dinto 'abdin wa'idhan min nafsih. Hal sè makènga' bi nafsihi, min nafsihi, dâri abâ', dâri nafsona èngghi 'abdin. Ya'muruhu wa yanha, ya'muru amakon pasèra èngghi 'abdun, hu dâ' ka ka'dissa' èngghi. Sè maksod min nafsihi nèka min qalbihi, ca'èpon. Mangkana hu dâ' ka èngghi nafs, ay qalb. Wa yanha bân alarang pasèra èngghi 'abdun, hu dâ' ka qalb, atè. Khilaf ulama bâdâ ngoca'aghi isnaduhu jayyid, menurut Imam Al-Iraqi, bâdâ sè adhâbuwâghi ka'dinto dhaif. Ala kulli hal, orèng ka'dinto bisa ngaonèngè dâ' ka aèbbhâ abâ' dhibi', nyoro dâ' ka abâ' kabhâghusân, alarang ka abâ' dâ' ka ma'siyadhân. Nèka akantha tandhâna orèng nèka bhâghus, bisa makènga' dâ' ka abâ'.